Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbondesha kure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Uyu numwe tugiye kubageza kamakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya n'amakuru tuza kugaruka ko biriko birashikira igihangangara ngiyombe bunyoni aho gipfungiwe mwibohero rikuru rya Ngozi. Ni nyuma yaho harengiyombe bunyoni umukuru w'igihugu nyiricubero Evariste Ndayishimiye yatangaje ko akiri mu biharuro ategerezwa gushikirizwa ubutungane nyuma ivyo yagirizwa akaburanishwa. Kuri ubu harengiyombe bunyoni ngo ntiyorohewe mwibohero ahapfungiwe. Ni nyuma yaho rero hari abo babaramugendeye mu ndwi iheze ku munsi wa gatanu aho apfungiwe mwibohero rikuru rya Ngozi. Kubirabana n'ingene agaburirwa icayi c'ikawa n'umukati isaha 3 z'agatondo naho ku isaha 8:30 bakamuha ubuyi bw'ifu y'ibigori. Kubirabana n'ikibazo ca Harengiyombe bunyoni ni bimwe mu vyo benshi bari bategereje ko umukuru w'igihugu nyiricubero Evariste Ndayishimiye atanga ko umuco igihe yari ku kiganiro n'abanyamakuru ba BBC. Abajijwe rero ku vy'ipfungwa rya General Harengiyombe bunyoni yagize ati nagumye ndababwira ntiduce umurongo ntihagire ubandanya yonona kandi muribuka ko navuze ngo uzobandanya mumenye ko inyama mbisi izovyura iyumye. Ngiyo rero umuntu abaye intagondwa uragenda uti rero wewe tugira tuguharure nta kundi. Nyuma yongera kati none wibaza ko inzego z'ubutungane zari kuvuga ngo zimufata atakintu zabonye zimwagiriza ubu bari mu biharuro. President Ndayishimiye avuga ko arico gituma bunyoni hatarengutswa ngo urubanza rwe rutangure mu mizi bari mu biharuro baraba ivyo yagerezwa. Ivyo akaba ari vyo ubwiwe yivugiye mu kiganiro yavuze mu kiganiro yari yakoreshejwe n'abamenyesha makuru b'igitangazamakuru c'abongereza BBC. Ni vyinshi tugiye kugaruka ko kungena Harengiyombe bunyoni habayeho mwibohero rikuru rya Ngozi kuri ubu nkuko hari amakuru yatangazwe n'abagiye kumuraba mu misi kwa gatanu w'indwi iheze. Fyonda subscribe canke sabone kuri wowe utari wafyonda ko kugira ngo utoja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure uri mu bambere. Sangiza no makuru bagenzawe aho baba baherereye hose kugira ngo nabo batoja bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe kunga mu gihugu c'u Burundi hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Muhaye kaze mwidonido yano makuru. Kuva muri Ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2023 Harengiyombe bunyoni ari mu bihe bitoroshe. Ni nyuma yaho hatanzwe umutahe wo kuja gusaka muhiriwe ngo barabe ko yoba anyegeje ibifo vy'amafaranga mu nzu ndetse n'ibigwanisho vyavugwa yari gukoresha mu gutembagaza ubutegetsi bwa President Evariste Ndayishimiye. Barasatse barabura. Yarahunze aja mu rugo kwa General Sirasi Ntegurirwa akaba ari we ngo yari amuhishe muri iyo misi yose. Igihe Harengiyombe bunyoni vyavugwa ko yabuze, bamwe bakavuga ko yoba barahungiye mu gihugu ca Tanzania, abandi ko ngo yoba ari kuja mu gihugu ca Mozambique agiye abandaniza muri South Africa. Kuri ubu rero Harengiyombe bunyoni ico gihe yarafashwe ajanwa mu biro bikuru vy'iperereza aho yagiye kumvirizwa. Ico gihe ngo yarakubiswe inkoni araburizwa igufa ku buryo bugaragara, ku buryo ngo hari n'ivyo yavuyeyo atanze. Akaba yanatanze amwe mu mazina y'ibihangange bari gufashanya muri uyo mugambi. Harengiyombe bunyoni rero hapfungiwe mwibohero rikuru rya Ngozi kuri ubu ntiyorohewe ngo ubuzima ngamagara yiwe kuri ubu hageze ahatemba. Ivyo apfungurirwa ngo biratandukanye cane n'ivyo abandi banyororo bapfungurirwa, kuko ngo abandi banyororo bo bahabwa intete z'ibigori ndetse n'ubugari bw'ibigori canke ubugari bw'imyumbati bakabukoza ibiharage. Harengiyombe bunyoni wahabwa icayi c'ikawa n'umukati isaha 3 z'agatondo ku isaha 8:30 bakamuha ubuyi bw'ifu y'ibigori. Aho apfungiwe tubibutse ko ari mu kibanza cari caragenewe gupfungirwamo abanyororo 93 bose bakuwemwo kigasigara ari ikibanza ca Harengiyombe bunyoni. Biravuga ko kandi ngo Harengiyombe bunyoni kuri ubu afise uburwayi bukomeye cane
ngo yoba yarafashwe n'indwara mu ndwi iheze kandi akaba yibana wenyene muri ca kibanza nyene nari meje kubabwira c'abanyororo 93 bakuwemwo kikamutunganirizwa. Nta numwe akurikirana amagara yiwe kuko n'umuganga wagerageje kumuhembura nawe ngo yahise yirukanwa ubutarariye kuko yagiye gutonda mu kazi mu gatondo agasanga hari ikete rimwirukana mu kazi kuri ubu akaba yicaye muhira ndetse akaba atanahandi yoherejwe gukora. Iyo ndwara afise yoyo ngo ubwayo ntimwemerera kurara asinziriye kuko n'indwara iriko iramubuza amahoro cane. Bamwe bati Alenguiyome Bunyoni yatumye benshi baba imfuvyi, yaricishije benshi, yakoze amabi menshi nawe nahanwe vy'akarorero. Abandi bati uburenganzira bwiwe nk'umunyororo bwubahirizwe. Ubu nta kintu na kimwe afise ngo kimwerekaho igihe kigeze kiretse kwibuka umunsi yagendeye ko niba nawe agira abikora akaja asurinya ahantu akaraba umunsi ageze ko. Agipfungwa yari yemerewe kugururirwa isaha 2 z'agatondo, kugurirwa n'umuyobozi mukuru w'ibohero rikuru rya Ngozi, nyuma bakugara aho apfungiwe isaha 10 zo mu kagoroba. Ariko kuri ubu ngo yirirwa muri ico kibanza apfungiwe ngo umwe mu barinzi bacungera ikibanza Alenguiyome Bunyoni apfungiwe mu ibohero rikuru rya Ngozi akibona ingene ico kibanza cariko kirategurwa ku buryo bukomeye cane, yavuze ko ngo Alenguiyome Bunyoni ashobora kuzahuramwo n'ibibazo vyinshi bitandukanye, ngo mbere ngo ko n'abazoja kumubaza bazoja bamukoza ico bashatse kuko ata munyororo n'umwe canke se uyundi muntu azoja aba ariko araraba ibiriko biraba. Uyu munyororo yongeye kati ko Alenguiyome Bunyoni ashobora kuzokwicwa n'indwara y'agahinda gakabije kubera kubaho wenyene ata muntu n'umwe bavugana. Amagara yiwe rero ngageze habi cane. Kuri ubu hari benshi mu baharanira agateka kazina muntu bamutabarije igihe yafatwa. Benshi baribuka amajambo yatangajwe n'umutambukanyi wiwe ya Cynthia Bunyoni avuga ati nimumutabarize Mutama baramufashe aticwa. Agifatwa umurwi CNUDH waragiye kumuraba aho yarapfungiye mu gasho k'iperereza. Ico gihe ngo baranaganire babona ko Alenguiyome Bunyoni ameze neza, ariko kuva ajanwe mu ibohero rya Ngozi nta shirahamwe na rimwe mu yaharanira agateka kazina muntu yari yaja kumuraba. Ibi navyo bikaba biteye impungenge cane abaharanira agateka kazina muntu bavuga ko Alenguiyome Bunyoni yoba afashwe nabi aho apfungiwe. Arafise iyo ndwara imukomereye, nimugihe kandi ata muntu n'umwe yemerewe kuja kumuraba aho apfungiwe, nyuma yuko ata muganga akurikirana ivy'amagara yiwe afise. Vyose rero ngo bikaba ari bimusunikira kuguma amerewe nabi cane muri iryo bohero aho apfungiwe. Ngibi rero biriko biravugwa kuri Alenguiyome Bunyoni, iki gihangange kuri ubu gipfunzwe. Bamwe bakavuga ko bategereje kuzoraba ibizova mu vy'urubanza rwiwe. Natwe turacarindiriye kuraba ingene bizogenda. Reka ano makuru yacu tuyabandanirize muri komine Nyanzarake aho abapolisi babiri ngo biba barishwe na mugenzi wabo. Abapolisi babiri bishwe mu gitondo co kuri uyu w'Imana, akaba ari kw'igenekerezo y'18 ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023. Aba barashwe n'umwe muri bagenzi babo, bikaba vyarabereye muri komisariya y'igipolisi muri komine Nyanzarake wo mu ntara ya Makamba mu bumanuko bw'igihugu. Uwakoze ivyo yahise ahagarikwa. Ubwo bubisha bwabaye mu gitondo co kuri uyu wa Mungu, mu gihe umupolisi ngo yaratashe avuye kw'izamu ryo mw'ijoro, yashitse arasa umwe mu bagenzi biwe yari yicaye imbere y'umuryango w'imwe mu mazu yo muri komisariya. Akaba ariko bivugwa n'ababibonye batomora ko yarashwe yaciye acikana ubwo nyene. Uwugira kabiri yishwe asohotse kuraba ibibaye. Amasoro yamufashe
amasoro yamufashe mu gituza ngo yapfuye mu gihe yari kajanwa ku bitaro i Nyanza-Lac. Ibiziga byabo bishwe bikaba biri mu buruhukiro bw'ibitaro vya Nyanza-Lac. Umupolisi yakoze iryo bara nawe ngo yarahagaritswe. Komiseri w'igipolisi mu ntara ya Makamba niwe yigize ubwiwe kumutora, akaba ariko amasoko yacu atomora, akaba apfungiwe mu gashorero ka komisariya mu ntara ya Makamba. Icatumye arasaba abapolisi bagenzi we kikaba kitari camenyekana. Nawe kengurukire rero we tubanye muri ano makuru yaragezwe ko muri kano kanya, fyonda subscribe canke sabone kuri hotel wafyonda ko kugira ngo toja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Sangiza n'amakuru bagenzi bawe aho boba baherereye hose kugira ngo nabo batoja bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbezi y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muhoza TV Imana ibahezagire.